Salome Kerugo tugusaba kwabira tari Salome Onyoni so omochakano obutko bwa bono omoyega ase ense moyende omoyega bwokobaenia baria bane basiria amagima gwetera gose gweterwa gokunekwa neriraba imehye kenyoro ya chinche egwodia kyabanyora ense moye bunge ya Burabwe County ya Nyamira nigwekeranirwa ase getige skuru yoboroso ya Isincha ase omoyego yo abrai ao nigo besokia na gusira chinkecho abwo ase batebire nigo bagochia kubabwatesia ase amasomo nonya nigo abarai bande nigo banyora ribaga na kuraria omorembe nabo igo gwakira ekoko eganga ya Daktari Fred Matiang'i kuboria oburai obonene bwense buno musekeito Vincent Monda agotumanya asubwagari bakorwa amagomba ababene gochase chinga chire basiria bamwabo niga abarai abo baikirana segetie ekyo balire chira cyo sira chinkecho oyo no mwemusie kure wodi ya Itibo Lameki Onyancha asaba bane bakwete naro yomo oponerete obeire kerema takunya gukora kindi gavana no muchumbosera kimogokonya ababandi peni mumanyo ikira na incho yuo tigarete onyarete ko bamoyo ngo mutumirande 10,000 erindanyare achanyare kugura kindi aranyare kuragira kagosira engwana yayo muskela Mekyonyancha nigo muskedi ukimasira kuri ward ya township nere aene kirikoreresia enka yoli authority we kuraso mubasokano yo na gotigerwa chingoma chintindi uyore moyo tigara bono beire kerema kamorikane gatigire kogonga aridiko takomoera dinero bana kuzibaziko mwabo oso yure moyo bono tigara nechi familia kikinde inye lero toko ni ababa kire family ngo nyetigara kiribu isato so am living in 12,009 nonye nabo omugafana we county Nyamira omuske Amos Nyaribo nigo nere aorokiria marigaya gochase chinkecho abwase alireira yo gochako babwatesia enkwana boigo nero mochumbe we bunge ya Burabwe muske Patrick Osero atebire narwe egetoro kiaya gochasa abana balia bagosoma kurwa chinkecho Baribare secondary azekiro mochinabo goro mwana yomo Mokori school omwana nara ogurukunga bini mugeira unkundi igare nzinje secondary omwana nara ogurukunga divina kemuma unkundi nere nzinja Valentine Maria Nyaega Endiba Thomas Nyaribo Gesego Makairo Aileen Mora Gesego Kisi University Stephen Nyaribo Kinanga Rongo University Nomo Erio Samuel Nyaribo Nyairo Uridio Oga abana abuna batorentaga tobakonye tobasire tobasabere mbaje gukunda jingoro munabaita bagakorire oyo kuriga abaseneta bwe county Nyamira Adams Mochenwa nigo nera irire ribaga na kubolia abantu banekie bachorire abarai barabakonye eginango kwana omwako gojangu bakatore chikura inumo manye tabarai moja kwa chikura ibo bono kindly tikatochora abarai bamanye tegasi yawo komenta nayo oyo kuriga obokapana bwe county Nyamira Duke Ombagi nigo aboririe abantu basire Daktari Fred Matiang'i aso choria banene bole mutwe abwasatebire rigati gashagwa na bwente gusika omugusi Rigiji you must respect Fred Okengo Matiang'i so you cannot come here to intimidate us. We want to tell you, if you want to give us respect, we'll give you respect. If you will disrespect us, we'll also disrespect you. So you must respect the Omagusi community, also our son, Fred Okengo Matiang'i. asenkwana yae Commissioner Ben Momanyi nigera segetire balia bali kurasoba mu bule bukurwania serikali batige kurwana nalio baraikiranie kerenga kere mutwe. Kwa hivyo as united opposition tumeambia hawa chama wote waende wajifungie mahali walete candidate. Tukianza hii tutusiane hapa tutusiane pale hakuna mahali tutafika. Tunajua and we believe in the united opposition. Iyo peke yake ndio tatuma Kasongo nyumbani. Omwana siasa Morara Kibaso nigera atebire ukorera kwae chinga chiria chire na magombo chiakanwe ne serikali asomo basokano yo banyora. We expect, yani tunatarajia, yani ndobwato koganyo konene
that these families, they will be compensated. They must be compensated. They will be compensated. These people must be compensated for the loss of life yenye ilifanyika kwa project ya serikali. Vincent Monda, Ensoko TV.